O, nanu? Arian ta ning session ini, ne. Bala na, kalma ka kanini. Bala na, lakwan da na ko pa. O, good afternoon kekayu. Antalu deng kai, deng aliwang council tamu. Nukarin la, ala ing, ba, ala ing treasurer. O, kape, wari migpaalam keka, makalibyo? Ala, ala, e migpaalam kanaku, ala ing penabilin keka? Atin ya, Kap, detang makadyu. O, nanu reng pakadyu ngeni? O, nanu, nanu la reng kai keng committee ngeni? Reng nanung project tamu keng committee yu? Yan yu, ang balu tamung ayusan. Ika. O, nata na la pa rin keng committee, Kap, ne. O, nanu ing kekang kai? Detang keng kareng senior, Kap, o, mebie na la pu retang panulu keng kabilang purok. Ngeni bukas, mangailangan ta pa pung another box para another box pa kareng senior. Opo. Awa, kai ku naman yan. Na-provide. Wow! Nanu ing kai? Health and sanitation. Wa, Kap, den naman basura, although lalako da la, kasu mangalat la pa rin, tatambak da, nya pin kai, lalangawan da. Kap, kalma. Makasakit kasi karing tau ita, Kap. Kalma, Kap, kalma. Kalma, Kap, kalma. Kalma ka mu. Ing kai ngayon, e de pa, e la biasang sunud keng rules deng kabarangay tamu. Balu karela, Kap, nya. O, nanung buri da, e tana kunan ing basura da, o sunud la keng rules tamu. Wa pin, Kap, ila rin ing miapektuan, e. Diyos ko, ne? Kalma, kalma, Kap, kalma. Mag-provide ta pang another truck para keng basura, ne? Bang ala, ay, Diyos ko, bang alang stress. O, nanu pa ing next? Kap, bali itang keng peace and order naman pu, magkulang ta pa pung kai, Kap, bantay bayan. Reta pung tanod na mamagronda bawat purok. Kasi keng pu metung purok, dakal pu masyadung anak a lipo-lipo neng bengi, ita pung curfew yu pung pepagawa na kaya. Bali, kulang ta pa pung kai. So, kulang ta pang magobra, ne, bantay bayan. Bantay bayan, ne. E di gawan mu, ika bukas, mantun ka keng kai, keng Purok 4. Mag-hire ka karin nung ninu retang pwede tamung akwa karetang magbante. Sige, Kap. Bawat bengi, ating roronda, uling kailangan tamu yan. Curfew kareng anak, alas 10, bawal nang lulwal. Diyos ko. Sige, Kap. Kalma ka mu, Kap. O, nanu pa ing problema kanyan? Nanu pa ing next kareng committee tamu? Keng kai, keng edukasyon tamu, o reng maestro, magreklamu na la rugu, magkasakit la kasi kulang la libro reng kai, estudyante, o mipapamaram na la rugu, magsakit la. Dagdagan ta la pu. Diyos. Sabi, isipan ke pam. Nanu ing kailangan da? Nanu ing kailangan da keng eskwela? Libro, Kap, para e no mipapanandam. Libro. Mapi naman, Kap. O, kunan ku ne itang budget na nita ketang kai, ketang metung committee tamu. Keng education, ne? Kailangan libro, ampong nanu, ita mu ing kailangan da. Libro mu naman, Kap. Masagli niyang ayusan, e. O, next, nanu pa ing next committee tamu kailangan ayusan? Kap, Public Works naman. Public Works? Atin tanang meayus retang drainage tamu, Kap, pero keng pung kabilang purok, deng aliwa, madakal tamu pu reklamu kasi halos ita pung danum keng kanal lulwal pu keng dalan kareng arap bale, nya pin dakal la pu retang kere pu arap niya, daw makanyan. I-send ke pu, ipasa ke pu itang dahilan para tabihan ka. Pagawa. So, ing problema kanyan, ken, nanung kailangan? Pagawa la pu retang kanal. Kailangan lang pagawa reng kanal da rin. O, bang e pu mag-flowing kai, ing dinat. Makisabian tayu treasurer ken, ne, bang asi ning budget para keng pagawa ngayan. Ba, atin ka pang akalingwan, retang women's keni. Sabian mu la rin kang Kap. Ay, wa pala. Nanu la? Ay, Kap, atin tamu rin pu pala kareng pung women's. Bali, kayabe ya pu kareta, retang single mom, di ba pu? Retang single parent. Deta pung single parent ngeni, madakal pu halos minta barangay last week, mangutang karetang allowance na pu. Diyos ko, ne? Ala pa pu kasing makalual. So, ala pang makalual kareta? Deta pu reng kukutang. Keng women's yan, ne? Opu, Kap. Kailangan kay treasurer, ha? Ausan me kayari ning session a ini, ausan me, ha? Wa, Kap, atin yari palang penabilin. Diyos ko. Atin yari palang penabilin, Kap. Nanu na naman? Wala, Kap, tingin niya ka na ako ini, Kap. May mukong pagusitan. Ano naman, siyempre, uling nasi ing buntuk ku. O, Kap, retang makadyu tamung bills, detang kai. Electric bills, water bills, internet, staff allowance. Ay, Diyos ko, karakal da rin. Diyos ko. Wa, penabilin da la kaku, kalma ka mu. Diyos ko. O, nanu la, nanu la reta, nanu la? Sulu ku la? Itang electric bill, Kap, ampong water bill, internet, staff allowance, ampong council honorario. Diyos ko. Kalma, Kap, kalma. Mananu kung mikalma, karakal dapat ayusan. Ing treasurer, metung ya naman yan. Karakal na pala penabilin kaya, kaya na agad sinabi kanaku. Ala, ala, mananu kung ayayus minsanan yan, Diyos ko. O, Kap, melasing yata na bengi. E, wala ni palang kaya ko. Ali ya, una na pa yan, kesa ating obra na. Diyos ko. O, nanu, okay no reni, ala na kayung akaya. Apin pa mu reta deng for the month. Apin pa rin, rin pa. Apin deng, apin pa, karakal da. Diyos ko. Dakal pa rin, dakal. Mananu kung kalma. Diyos ko. O, nanu? Ariyan ta ning session ini, ne. Bahala na nung mikalma ka kanini. Bahala na. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Ay, nanu ba, bilang bad trip yun. O, kasi siyempre nakatamu karakal problema, pemanyabi. Na, iku, akwa na tang mayayap kareng problema, ne? Kamu, balu. Pinahitan Jun, no? Ah, wa, mag-gin ne naman dapat, e ne pwedeng sakit kanyan, pota, usan da ne naman tang albularyo, kalaut ning probinsyang ita, e. Bumakan na lang problema kanini. Kung karakal tamu mo. Ay, kasalanan na rin, treasurer yan. Pero sinabi na kaku, atin yang masakit talaga yan, balam. Amu, isipan tamu, amu, ay ne. Isipan tamu, malan tayung papagkalma. Wa pin. Da, magkalma ya kasi ala kasakit ya buntuk yan, e. Kalma. Baby, kalma. Tara, puntahan tayo pa. Tara, dala Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Kalma.